Bismillahir Rohmanir Rohim. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Arfat Khan, aijja 16 tarík September 2018, roibar, aijjar hóbor óilde. Jenosaid zulumor hosúrbon Ruwandar Victoire Ingabire Umuhoza ziyólottú hálas óiye 1994-ot Tutsit asé de decóitta ókkolóre jenosaid zulum gorár zoriya 8 lákor uore deceri zagói foijjíl ar jane fúrai gílgói de asé. Koumi fózzat ókkol muúmikká noófan 2140 zon foijjonto ziyólot foijjíl de ítararé President Paul Kagameye Wengring Shantakuang diyé buli hóbor ókkolót leikké. Endilla ek kuroilla Rohingya jenosaidor zulumor hosúrbon ókkol ziíne 8 lákor uore Rohingya ókkolóre Bangladecót assára luwa báiye házar házar jane fúrai félai fara ókkol foijjonto fúrai diyé de ítararé ICC kuthóttu hoóñtte ziyólot dibou buli hoói International Criminal Court-ottún ekcon loi karwai goríbolla hóbor ókkolót leikké de yó asé. ICC International Criminal Court-or Rohingyar jenosaidor hosúrbon Bormar military ókkol Tatmadaw ókkolór Facebook óite Facebookor page ókkolóre Facebookor kumpanittún haçi di remove gorí baade Facebook loiyóre ek kuroilla ola Russiar social mediar VKontakte mazé Min Aung Hlaing zaiyóre banaiyé de account-ore VK-ttú yó Min Aung Hlaingor account-ore haçi di félaiyé. Rohingya ókkolóre ettorfiya zulum gorí jútha misá hóbor social mediat mazé lekíto de ítaralla ehón social mediat Bormar Tatmadaw military ókkolóre zaga nodedde yíanot Min Aung Hlaing noiya gorí VK-r uore ocántit foijjé buli kessú hóbor ókkolót leikké de yó asé. Uttor Arkanor Rohingya ókkolóre aij foijjonto Bormar hókumote din bodin zulum ókkol gorár zoriya noiya gorí Rohingya ókkol din bodin Bangladecót foóñser gái de asé buli Bangladecór Koksbazar elahar Teknafor 2 lombor BGB-r Deputy Commander Shoriful Islame háñtzon Rohingya noiya gorí foóñiccé gái de íin loi só noiya foóñiccé gái de Rohingya refugee ókkol hoi Teknaf Today hóborot leikké. 45 zonor uore asé de Bormar zalem military dhái dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol loi zero lainot asé de Rohingya ókkolór zagar atorafot din bodin lorasora gorér. Yar age yó endillar military dhái ókkol aiyóre zero lainot asé de Rohingya ókkolóre zulum goijjíl de asé, maradóra goijjíl de étolla zero lainot asé de Rohingya ókkol dhoorot edde sintat buli hóbor zanaiyé. Sóiyi insánor hók sine de leadership óile mozlum Rohingya ókkolóre modot gorí hámaha tarár right hókolla kucíc gorí dahái za foribó buli UK-r Britishor Foreign Secretary Jeremy Hunt-e hoiyé. 2016-or Oktoboror lóti Bormar hókumote Uttor Arkanot asé de Rohingya ókkolóre házar házar jane fúrai félai, cót cót Rohingya maa-bóinaindóre zulum gorí, cót cót Rohingyar fara ókkolóre fúrai di, 8 lákor uore Rohingya ókkolóttu Bangladecót assára luwa foijjé. Ek ek torika loi Bormar hókumote Rohingya ókkolóre zulum goijjé de jenosaid zulumor ripothoré UN Fact Finding Missionor torfóttu nelai diyé, ziyánoré International Criminal Courtot zoldi ekcon loi karwai goríbar zorurot óiye buliyó hoiyé. Ar writer journalist duizon Ko Wallung edde Ko Kyaw Soe Oo-re Bormar hókumote nahókot bon gorí raikké de yíanot dec bidecóttun abas tulí Bormar hókumotoré fottí ek dhákottún sip don sá. Ar Bormar hókumotóttu journalist dinízonoreyó zoldi ei dibor zorurot óiye buli hoiyé de yíanoré Amnesty International UK press release-ot leikké de endilla, UK-r Foreign Secretary Jeremy Hunt-or Twitter-ot mazé Rohingyar activist Nizamor interview loi só tuillé de yó asé. Bormar joking házar acting goittó de Aung Re Thaung íbaré mariyóre jane fúrai félaiyé de ítarar torfóttun lak lak kuthi kuthi thiañ ókkol gúc hái judgment ókkolé Aung Re Thaungoré maijjé de hosúrbon ókkolóre ekcon loi karwai nogorí judgment tará tugrí boinné de ítara thiañ háddei gúc háddei Rengum State-or judgment U Hein Htoo-re hamottú félai diyé. Ar gúc háiye de keisor bazáiya U Thein Zaw, Ko Ko Le, Daw Thi Thi Khin, U Aung Kyaw edde Sekemu Chikuku tarálla yó keis kúli saik gorér. Aung Ye Htwer keisore Bormar president óite decór uñsol tokkar zimmadar ókkol miliyóre keis yíanore abbar saik gorí saibó buli Tamada U Win Myint or statement ot leikké dé yíanore hóbor ókkolot leikké. Busidongor 2 lombor rekuwar tákoiya Cáh Miya bin Kamaluddin dhákor hálot masaito giyé dé ére atonkuwadi Mog ókkole becá-becí zulum goijjé dé yían óiye dé. Assalamu alaikum. Aijja 2018 Septembor, aijja 15 tarik, dinot 2 baze, añáttu fuaindor bafe hálor mazé duwá mas saitó giyé dé. Toi Busidongor Naire Kuwar, bafor nam Cáh Miya, fuar nam Kamaluddin. Toi ere Tombesir mazé mas saitó giyé dé, Tombesir mazé duan bese dé, Mog uggúaye dóri ere mas saitó giyé dé, ere dhoóñr sai ere silor dala uggúa mari ere, dhák sai mari ere hondilla goijjé, sóiya caikkana foijjonto báñgi giyói. Toi añárattú ehón kessú nái dé, gorifor hálotor mazé duwá mas sai há foredde, yar ageyó añáttu ekkán gura mikká but accíl, injillúa, Moge hári loi félaiyé. Toi ehón kessú nái dé, yíanolla bóli añárattú duwá mas sai ere há foredde. Bangladecót dukkíta foóñiccé gái dé Rohingya refujittún Rohingya murubbi uggúaye Bormar zalem hókumote aij foijjonto honíkkar gín nofúner, international community óite ICC óite Rohingya genocide or action loi karwai goríbolla, Rohingyar right olla kucíc gorí zadde óileyo aijjó foijjonto nizor zagat nize wafes zai nofaré dé yíanor ocánti loi Arkan Times or reporter Mister Saifiule interview loicó zanadde yían óiye dé. Sára duniyai engori hoódde, tuáñra hoór hotá ítar larer matá. Toi añára ziníc hái aiccí dé, añára edúkkun mara háiyoré, añáráre lonca mariyoré, añára fána gorí félaiyé, añára baf bái bái entail bekkún mari félaiyé. Toi tuáñra añáráre ICC kuthór mazé tulíyoré, añáráre tuáñra añárar hók bisaran gorí do. Añára tuáñra añáráre hána fina kessú noiddo. Añára tuáñra hána fina kessú nosai, añáráre ekka hók bisaran ekka tuáñra cúndor gorí Bormáre tulíyoré, añáráre bisaran ekka gorí do. Gozilor mazé lonca maijjé dé, helicopter loi aiyóre lonca maijjé dé, añár nizor gaar mazé lonca foijjé. Só añáttu aicthó lonca foijjé. Toi lonca foijjé dé añára bordac gorí nofaríyoré Bangladecór mazé aiyóre añára honóte zan basaiyí. Foran basaibólla añára Bangladecót aiccí dé. Tuáñrattú zade sára duniyai bisaran dibólla aiccí dé. Tuáñra añáráre ekka bisaran gorí do. Añáráre zade Bangladecór bacár mazé ar noraikó na. Añáráre genocide goijjé dé, genocide háiyoré añára eçé aiccí dé. Añárar gór bari, añárar bekkún dóngco gorí félaiyé. Goru sóol bekkún loi giyé goi. Añárar báiyain mari félaiyé. Mosóit modrasa furai di félaiyé. Kessú no raké. Añáráre eçé aijja 4-5 bosór, aijja 8-10 bosór ódde. Añára nuwás foitto no de, mosóitor mazé. Añára mosóit furai di félaiyé. Añára nuwás foitto no de, nuwás foitto goillé baijja lora. Toi añára eçé nuwás foitto no de, fuain foraitto no de. Kurban giyé de, kurbanor mazé añára kurban goitto no de, idor nuwás foitto no de. Toi añára nuwás foitto no de. Toi ala dade sára duniyair mazé añára bisar gán didde, añára musolman dórmo de asé, añára dórmo goitto no de. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ji, to asé, hotá to rasta loi tirikki saje zadde. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ji, to asé, hotá to rasta loi tirikki saje zadde.